ASMR visuel avec une cigarette électronique. Donc voilà, elle fait pas mal de vapeur, donc je pense que ça va être cool pour le visuel. Et au-delà de ça, je ferai aussi un petit peu d'inaudible en même temps que je vapote. Voilà, le ASMR visuel n'est pas quelque chose que je préfère dans l'ASMR puisque c'est du visuel. Mais voilà, pour éviter que ce soit trop ennuyeux aussi, j'ai décidé de faire du inaudible et je vous parlerai aussi pendant la vidéo pour que ça soit, pour éviter que ça soit trop long et voilà. Donc là voici ma petite CE, bon plutôt grosse. Alors pour ma part j'ai pris le goût Barba Papa que j'ai acheté aujourd'hui justement actuellement où je vous tourne cette vidéo, donc je trouve le goût il est pas terrible, il a pas vraiment le goût de Barba Papa. Mais précédemment j'avais acheté le goût citron frais, j'avais préféré. Je sais pas trop faire les ronds, je pense que vous l'avez vu. Ce que je viens de faire c'est une fontaine. Donc en gros ça consiste à évacuer par la bouche et reprendre par le nez. J'espère que je souffle pas trop dans le micro. Parce que je peux pas voir le retour en fait. J'espère que la qualité de la vidéo est bonne. Normalement il n'y a pas de souci. Je filme en 1080p je crois, 50 images par seconde. Bientôt je filmerai en 4K. Mais juste pour l'instant je peux filmer qu'en 1080p. Parce que ma carte SD en fait ne peut pas supporter la 4K. À l'occasion je vais en acheter une autre. Aussi je voulais vous parler aussi je voulais vous parler de mon prochain investissement.
cher que ça, du moins par rapport au Blue Yeti que j'avais acheté. Il coûtait 150 € et le Tascam il est à 80 € et quelques, je crois. Et puis la qualité est aussi bien, je trouve. Donc voilà. Aussi, si vous avez des idées de vidéos que je pourrais faire potentiellement sur ma chaîne, n'hésitez pas aussi à les mettre dans les commentaires. J'ai moi aussi des idées en tête, mais si vous voulez aussi participer et donner de vos idées, c'est avec grand plaisir. Je tenais aussi à vous remercier pour les 700 abonnés. Alors c'est vrai que maintenant on est à 740 environ, mais ça a grimpé assez vite.